Зыԥсҭазаараҿы аџьабаа ду збахьаз, амҩа хьанҭа ианысыз, ааԥсарада ҳбызшәеи ҳҭоурыхи реизырҳареи рырбеиареи иашьҭаз аҵарауаҩ, алингвист, Аԥсны иреиҳаӡоу ашкол зҽаԥсазтәыз аусзуҩ, афилологиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат Екатерина Платон-иԥҳа Шьаҟрыл лгәалашәара иазкыз амемориалтә ӷәы аартра иалахәын аҵара злырҵоз, иахьа ҳнаука напхгара азҭо апрофессорцәеи аҵарауааи. Екатерина Платон-иԥҳа лҭынхацәеи, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет анапхгареи астудентцәеи. Агәаларшәаратә митинг аҿы иқәгылоз ирҳәон Екатерина Шьаҟрылԥҳа ҳнаука ишазаанлыжьыз, ҳбызшәа аҿиара иацхраашахоз маӡам аусумҭақәа. Аиҳәшьцәа Екатеринеи Ҭамареи Шьаҟрылаа Аԥсны еицырдыруеит, рылшагьы маҷым ҳәа азгәарҭон. Аԥсуаа, шәышықәсала ҳмилаҭтә ҟазшьа еицамккәа иахьанӡа ҳаазгаз, ҳмилаҭтә хеиқәырхаратә идеиа, ацивилизациақәа реинҟьа-еинырсра иалазмырӡыз аԥхьагылаҩцәа нагақәа рыхьӡ, рылшамҭақәа, рыхшыҩзцара гәылшәақәа роуп. Егьа хынҭаҩынҭа, егьа политикатә ҟыба-ӡыба ҳамчқәа ҵыршәааргьы, хаҭала ҳаргьы, ҳара иҳашьҭарх иааиуа аҿаргьы, лассы-лассы ҳрызхьаԥшлоит ихьӡырҳәагоу ҳаԥсуа пассионарицәа рыгәаӷьра, ргәымшәара, рԥышәа ду, раӡәкра, рцәаҩаџьбара. Екатерина Шьаҟрылԥҳа убас еиԥш иҟаз ԥсуа аԥсуа фырхацәа, афрыҳәсақәа риеҵәаџьаа дрылыҷҷаауа дыргәылԥхон еснагь. Екатерина Шьаҟрылԥҳа илылшон аԥсуа бызшәа наукала азнеира, уи иамоу апроблемақәа еилкааны рыҭҵаара. Аҵара злырҵоз ракәзар, насыԥ ду рыман, ус еиԥш арҵаҩы лнапаҵаҟа иахьыҟаз, зус бзиа избоз, арҵаҩра аҵакы еилызкаауаз, астудентцәа ирзааигәаз лакәын ҳәа азгәарҭон. Иахьакәзаалакгьы ган рацәала узҿыԥшша ракәны иааԥшит аҵараҿы, ааӡараҿ, ауаҩраҿ, аламысаҿ, аҳкәажәра ныҟәызгоз, аҳкәажәра иацлабуаз. Екатерина Платон-иԥҳа ллекциақәа ирзыӡырҩуаз насыԥ рымоуп. Уи лызнагашьа, уи лыҵаулара, лыԥшӡара, доуҳала лбеиара зегьы аныԥшуа илааӡон. Аҳәынҭқарра иамоуп еснагь изыхьчо ар, аха абри ар зыхьчо, иаҵагылоу, зааӡо дыҟоуп арҵаҩы. Уи арҵаҩы убриаҟара аҟынӡа дбеиазароуп аҳәынҭқарра зыхьчатәу, аҳәынҭқарра изаҵагылатәу ахдырра рызҭо. Убас еиԥш иҟаз, иҵаулаз дыруаӡәкуп Екатерина Платон-иԥҳа Шьаҟрыл. Амемориалтә ӷәы аадыртит Екатерина Шьаҟрылԥҳа лԥеи лмаҭеи. Екатерина Шьаҟрылԥҳа лԥа Ахра Бжьаниа ҭабуп ҳәа реиҳәеит аусмҩаԥгатә зхы алазырхәыз зегьы. Иазгәеиҭеит амемориалтә ӷәы аартра зегьы ахаҵгылара шарҭаз. Аиҳәшьцәа Шьаҟрылаа рыхьӡ еидкылан иахьырҳәо, иахьырхамышҭуа ҳара ҳзы гәадуроуп ҳәа азгәеиҭеит иара. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.